Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekarang saya tampil di musik kita rekor dengan dua sekawang. Saya sendiri Saripuding bersama kawan Rumpis Dandut. Nah, jangan lupa subscribe, share, like, dan komen. Ya, baik. Saya akan untuk memberikan cerita yaitu La Muhammad Sibawa Irohana. Oke, selamat ki meringkelinga. Nah, sama nama buramali pole mi cake subuh. Waktu nana si pakamai. Si pakama tahu ni mana cicang dai mana panuntung ni jago no cedek cinampu karangan cerita na balotan tumpu dinna tamak katamu singana karomu iri palau nagang kana sitina jai. Ami cerita karang riwayat nala Muhammad Sibawa Irohana. Ia memang Irohana napa memang umur na 10 ni di tahun na ipubene ko la Muhammad. Ang kagari ng katempo na talumpurang ipurana napubene Irohani. Ia memang la Muhammad pangeran ang kanasi koji.
panunroi memang masa pana masa parangi bainena Caputoni pakuragana ang kagaren ng katempo iya palela Muhammad napuangi Roma tuan na makun reyesi bawaji urone Waktu matu urone Siba aja makun rey na capuran nun asan na capuni pakuragaku Kaya wasama di cengang kami matua anak tai rohana nama pangjuan lau sumput Ya pukul lau kasumpa narapian nang ulan na Kesalaku tak kiri kuna wajib na Puraya lira na tatapai talak sidiye Nama tuana orone kau yang kalingan bicara muna paturan no panrimu Nama tenlamu ama tak dampang kaji kasih desa dulu paturan makalah dajilau puji andri kui rohana tangina nang kana puja Arona ya lau sumpah ya poko tutu malam penang kapak jematun rewa zaman Napoli sumpah lai pataru kawinang ikong kamu patutuku Jadi ialah Muhammad Dewan nilau bulan nama pangudula Muhammad ia pura mapangudu Nalani varan na pendek nijo euto na pajoka pare latuni palabuhange Latumi malam amau ko je palabuhan namin di mana panumpangnya Minrito lila Muhammad minri madani barana nama tulani kapala ijo kami melau sawali Aku malasuani lawasulawani namitani yang kajukana zaman Allah Muhammad narapi ni anang mulak ang kami menang katimpu mitani yang kajukana ang kamana jipa muda ang kami majipa muda iya sengi jelas asu Lega kasih bene na cara ka batula toy na tu
puju mata irohana emon raje masa sao kibudina budungen panarilo bolana Yalla tuko bolana alana tungala sasu kanang katin puna makutani ukambun na ambu kunca jengenga wasemitana je ambu meleku pabiena de pagagambu lau puji yang makopue angkana kasilau puji Puni pakita kona capuni pangelo rakuria sengi irohana mati me mani yambona na yambona tungala sasu wiyana kula sasu makasimu kaparingaramu dewasa irohana tahuang kajilakai nalaba mijilau sumpu mati me manila sasu ang kami mambulakai nakanani undang-undang kadai undang-undang anna me mamiji ulat takirin nasasalan na nawadina purayali na katapan talasigi Arapasani ambuna tungala sasu na barundin na inindon na saluro keluarga na saluro singkulolo na purama ng ibarundin purama ng ibarundin tandang niya sunalaw sama na tungang maduta na uko memang irohana Pujina mapangu di dalau ambon na jelas sukses kumu paling jokana latine mani bulana je irohana iya mendre ya sibola mabrasan langina taman bibari bere salana matimbuna irohana lau kimai ta tura me mani matir ambuna tungala sasu siku mama paletu dana napa me mama bicara kanang katempo nama bicara ni ambuna sama na tungala sasu kami maji atatari ya sang jelas sasu lawat dapir-dapirang Oku anak tai rohana Kung kaji ala lengan napasun pugi kepada pisuro bimawi mabela
pusay niya kalan na napikubati na laumati masadye ang kalakay na lele ni kabi sabi ni bici na makabiri ro induna irohanan na puang iro lakay na Ikwambo na irohana api kiri kumadecing iya manglamak pakuai iya royana tanaya sangi irohana makadakin kalakenga degaga ukumina makadaki degaga kakeng itu lakaina iya bawa lompu aku angkat kapai undang-undangi nami mami je ulat takirin nakasalan na pula je okulat kena tatape talasi dia wadi na purayalena Pasani indona na indona je iruhana na pratangkan nila sesu meloni je mapa boting Urama bicara tahu tan rame mani je asuli sutongan ni ambuna kasila sasun rewat nilau bolana Iyalah tutu bulana Mario mana sapi sana na maru mana ngamure na makadiya tinay lanang ite taku na macane ukuran na kampung na panang kamakun rai taliwa-liwa je kanjana Iya sangi irohana para pasani la sasu Iya manina tung kana mapikiri asuwan ni napikko ginaw nga caraku Kupura matu buting ilalanda na mapaku Elaw ko sumakarisoy Nakamalasuan niyen Inaganda na siminggu Kelima nga sumali bawatan na buting irohana Siyala Muhammad Yala mema jela sasu angka mema nangka tempo nama kumula suni talumpan lima ni bawatan nasi tabutingan na Talunga sumania sanatan nabuting rohana tara pasay rohana na mindri ni matuni tangke Okubulan ay amurena tara pasay rohana kami manang katimpun narapini rosia suaduam panimania sana itan na tidak butina nani gitu Pinna si bawa karot tasanay
napani maruki sura nakiring ang ilah kainanan liya sangela Muhammad Quranino kisura makadato ni baca nasalla salama majapulat suju makwaraja iya maraja baritayaku bedai kula Muhammad angkai maye indoku mero mapa buting ya mero napa buting regaga patuduku apa angka jelake kuna iya bawalo puaki malada kata puji na usaking makakun rewat lalu masih jaduang ngasemitan nabuti Salamu aman apa maruki surana kiringat koi sama natung bainena cara kabatula towi angka masih kampung nana meloli sumata nawoki nalani sura ina bawala tanah ogi ialah tu tanah ugi masa pani jela salin nasapa me mani bulana tiga itang keirohana tara pasani lahan lele mika juka cara kabatula tu neruntu ije anana makutana ni lahan gigi menrupa litangka ya sangi irohana majan lukni anak iyo kulana amurena cara kabatula tu ini ya ropa lillahan nakamalan jadi napana puwe tangana nalulung nero surae sama najib tama iya tama ni surae nasalorang jemenre o kubola kata bang iya irohani ni tanamu aja bila sama nato ngejebu enak pana japu silarona baca maka dei baca surana salam salah salam amma japulat sujumat paraja okon irohana iya maraja barita yaku ona pelu ipuang latu memang atu bajana oku memang tapi rakan dan tung bindi naria laripatan narapi tungan baja sesumani rumah sanatan natura bukti rohana tarapasai rohana natarimpa sengi mere malani jeli pak dua napani kasina bun
paling napuangnya amure na si bama tunggu nana ambuku je amure kumelo kak jelau jambang nono memang irohana nono ni jelau jambang latu ya tanah ide na jadi lau jambang alam bola ye naula samana irohana na malalam ni paling mendelat ni watatana tapinrang uko kandan na bindiye Cikumo warjokana na palatu iruhana na uko kandan na bindis Angkatunila Muhammad na pendre mana baran na mendre ni kasih bindiye Muhammad udan riolila Muhammad umat ni je irohana tabe di pak bindi na tiga milawati orang yakni je alele maka dai sapirina samana tunga bindi na ibu ke gati mangu na kadana irohani na puang na pak bindi ia bawa usapa umelo kajelau magang Pamatela mama ya pugaru kasih ia meluka lelai jukan lau bulan ayam boku boleh memang aja sempan ya rupa le iruhana na tangga boleh munriwi zaman najila Muhammad maka dia tinai lalu kuen kali ngeje sadana pada sadana lakaiku witai gamat nai munri pada gamat nalakaiku na witai gaya gayana pada gayana lekku nama buku si irohana mak giling nijela Muhammad gilit tangga irohana Arapasala Muhammad nengkalingani sadana sadana irohani pada sadana baineku natanga iyalun natanga tu igaman na sama na tu ngangun di pada le baju baineku ya pugaje umuruna na 10 ni sidi taung ujuk kalau sumpah patah tong paling mundusi tina jame matu ni 10 ni 5 tahun
palelari na sama na tunga bindi narapi ni jala benteng narapi ni jala benteng nama bicara la Muhammad di memaje ibu anake gatungan mangudu na pamati rohana iya bawa lau kuat kramelo tungan ngalayo to angalayolo oko me mapale benteng na mulai melo ulawi nakadalam Muhammad niga asna bulay na oko me mapale benteng bulay melo mulawi na pamati rohana iya bulay melo ulawi bola na to ngamatoku ya sange jawa bat bola memang ngaju sepuluh lulun tatua sandanaran ricami je macan ni makutani la Muhammad niga asana matumu mati irohana ria sange jawa bedu Sani bene kuiye bena sati ngale na sama na jela Muhammad na puangi rohana sani bene kuiko kira taku akada iya sanaru ambu kuria sange jawa bedu narapi ni memang benteng tujuna tunga bolana di bolana la Muhammad aju seputar lulun kadran ricami je macan nena panola Muhammad nonotoni rohana pada tamani lalang roa paje pajam puna mateni indona je la Muhammad maginang kaje isamu si baba je irohana merebut irohana sama na je wani gamang iralan nama kuai tara pasala Muhammad tamani ilalang ilala je bolana na pasui ulawan na pasu toni pakan na salu pakan ulawang si bawa cari na limanang ni rohana apa purina niakan maka datungan niya na pura tuwo malakai ta pura tuwo malakai nawang kanrewa polis sumpat tari mama na barang kan niya manang iseku
rohana le sunilau bola muila lana makukuai pajajang ya katana samanato pajajam muigani game matau na tumpa me mapangilorat tata iri salana kai pasai rohana iya me mamina pau pura rena jillau rewa urewa lau bola ku kara pasani watiru mini dungalai papa kisama na tunga butingi si bumi indo butingi masa pani je macane emang ini masa pamati memang indo na rohana ang kaya wasama de cengang kanji pada kundan naria sang je imam iya namu papanguju Turong ibawa puso sama na inobutinge na papangujuni mamide na pada je tapana je irohana Mayana inobutinge na saparang je cara peko gino ngacarana na para matutapana ria sangi rohana cara pasai rohana isi senang kanali suna cara kabatulatui purnima panguju sama natungang imam itu dangoko kadirai tajang icalun lakaina Ena metarutu dan nana takapun ingin lasasu lima iyoto si bawa sama naje palu natali biwa roana na iyan latulu yatir sama natungan lasasu ukume majebulana latutongan ni bulana isa man na irohana matumba taluaro na makadayatin dalang arega melopulika Arapasanila sesenari den renawat pero napat tudang uko kaderai angka manang itamue angka manang sigi na pole macawe mabila na balimba nang itapana majalito nila sasuna jalimata ni imami Majami mapinat din makarayatin na ilalang nasuro kang ajedadu
Samanaru tauna induk na je irohana tara pasani la sasude na sadingalena Majallo lampilla sasu iya bawana puangi Samanaru induk na tunga butingi iya bawalo puak kono madu iya bawalo puak ko silalan nama poku nama dajuni polisi Kanaro nang katempo Madde mana pandunan rewatu ni jela sasu iya latu bulana sama nala sasu na puang ni polisi iya bawa wisa pauna sula pengaje daduna indo naje irohana Katuani rayambuna je irohana malada tungelasana Kami menangka tempo lai patami rumah sakit pulang kota pinrang jauh mana dotoro etara pasani watiron napai pindreni ju pandang Iya nala tujuh pandang lai patama ni watero na uko dokter jara mangna matili doktoro iya bawalau puak de jaga pak burana na uko lalana ju pandang angkamu tu pak burana kopi palik kampuna dan rupa minje bama pak burana ru ambuna hiruan sadam pasina kipu sadam pasina siku palat tuto ni cerita ya oke Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekarang saya tampil di musik gitar rekor dengan dua sekawang. Saya sendiri Saripudin bersama Rumpis Dandut. Nah, jangan lupa subscribe, share, like, dan komen. Sekian wassalam, terima kasih.